KARDOM nilimen kamsing be welcome to my YouTube channel Ding-ehhso channel pu lasi nangli tumpen pini thihe ka video mate isi alang sunamen nangli tum kadok kaveta hadak juidam long lo lasi neli labang su alang sunamen pen ma halada kopiphan sike pu ma kopiphan amen ki irma haladak langsun ili tum dak pen helole manja pen haladak kom si kom 10 8 kilometer lasi nale tum kadok kaveta juidam long lo alang sunamen lake LANKVOKU lasi LANKVOKU kopiphan sike puma mate kopiphan amen ki irma labang so puthak nangli tum phan neli thekthedet mate chini ne det tame neli pen sarmuchet krimuchet tum phan neli arju chari lo lasi hala tum pen alama bang neli arju pon long lo lasi nangli tum phan ta hala so alama ting pen neli ahok luma pusi munthi dam lo lasi nangli tum phan labang so alama puthak ki than poji mate ki pachini ponji phanse neli joning rilo hala dak LANKVOKU langson kopiphan amen ki irma mate kopiphan sike puma labang so puthak hala dak isona hormundo pusi neli pen sarmuchet krimuchet tum nang than lasi avideo bang nang tum chipaning ning chat pen thihek pen setame nang tum han kilang ki paju phan se skip ke pin pen labang so video lasi paju dikha lasang te non nang tum alang sun lang ponik tha lasi to avideo bang cheng ponik na so nele tum non haladak mari mara langet pen non lang sunana dang barbam lo lapu nilik rang tv Kade lah Ding-ehhso channel par hai. jo so lapu bang dola hola niliong lo jo Hai. Lalo kemana di so nang lang momen tu deh ho so finally alang sun bang nili tum nang lagi lo masih jo nili tum bang chok kilang ke nang tum so dak kilang lak hui mati di masih nang tum nang lang mom tu deh ho langsung I love Karjang Long. Ketua lo. Halo endo. Abera langsung deh. So, ini tuh nona thakan pali langku lah senang lang ingkon tadi ho. LANKVOKU langsung na thak bang ke. Lain do ni nona paklang ikko ho. Langit ka yang tuiging labang ke. So KARDOM Karjang Long opini nili tum dak LANKVOKU nang ke joy kibang lapu alang li
kacheni. Tangte nangli tum alangsun bear pen hala attack step hini do mati di step hini antani lina paklang poni gelo lasi nangli tum hala dak langsun lang mesen mate nangli tum langvoku alangsun kacheni dam kang tung alama bangge lalo hala dak neli ke matha dama tenge mate neli pena kisar mate aki kriatum nang than bora tengte haladak ilitum hok nangji je langsun do pulutang te langsun along ke arnam sudak do veklo galima di lasi nili alamang elan padingo tekte tami nili atumu nang than atengte nili pena kisar atumbang nang than atengte atumu bang edingo si tami nili nangli tumpan asapso langvuku pu men ki irabang labang si nang than pon ikchot po hakko hut sarbura mane sikar dam lo to mane hakko ke non lo makaya son galima tidi hala rak sikar dam lo amat ajo bang hala jokhi bang aplo to ha jokhi bang aplo sitame rolo ajokhi phanta amat alang rolo khibobon pu chingthum dun lo chingthum dun sitame dunbom hala alangsun akitayan legrok lo hadak lerok pen amat alangta kilak lo mati mat lidun ne delo amat ajobang buha dokok lapule yo ajobang buha dokok lasi ajo buha dokok pen mane alang sang lo sitami hala sohut la munit to son se rong thitan mane hakko ke lason non son line to current to lai ke avilu mati di lasi hala dak theklong lo ajo bang la munit tung ka chela to son si la theng tom pa erpon kraya masi lapu ka chijeng la haida thek pon long lo to lasi alang sang lo sitami rong dobon budak lom hok lo alang li sitami ada babang the ang lo bokuju lasi alang mathalo kunat si rong kidoma rong thetan doma la dak lom lo ada ming thang lo teme ajo khida chiri dun lo hala rong ta ko humri pen lo sitami alang ri lo sitam thek long le delo haladak lasi litum haladak kido abangke lage ahok lo alang lida ribom lo rong da theklong le delo ma ajok hida long le delo sitami alangli matha lo ladak ke langsun da do pot lasi arnam da dupo lasi arnam pulotang te ilipen kachi preke rong bin tuman melo mati di nasela tumbang ke nang ciparjan ke thek setami malong so ke alang tumabang eli tumpen akaprek hala dokoki mati ahormu bang nasi cipawe de tik thek railo nasi litumpen penelote arnam lo nasela tumabang non dasimet ke langvoku alang sunlong ke rong bindo pusini li hok pon lo nasi pini alama bangke lalo nili nang litumpan thihek penang than pon abangke lalo langvoku alang sun kachi thang cheng mate amen ki ir cheng ke lalo haladak rong bin tuma rong do lasi adap kang thang apor bang alangli meke prang hut arju iklong lok lo bugiku la so se pensi alangli langsun thek long mat hala alangsun ben ki irdam mat langvoku pu irdam ko la puson le ya nili bena ki sarang than to mateng te lasi nangli tum nili ethe theni ki chok che do kok tai lasi nang dia pona pini neli nangli tum phan nang than pon padingo elo avideo ta dingo ta ipo lasi mo kibang jilang si than pon bom chok chi don ta media ponon lasi pini avideo pangke lapule ton pon kok na kala neli ethe theni bang nang than pon te ni dela neli channel jong si nangli tum lang mesen pote like share subscribe ek tha lapen nili kapre ka video mate nangli tum phan project ka video nili nang paklang pon ikbom lang lasi nangli tum notification mang on tha bell bang press damnon lalo te nangli tum neli video mesen a video akimi upload lopote nangli tum theklong ek phitpo lasi pini nangli tum non sika si thanglang langvoku lang mesen halo dak lasi nangli tum ta juidam iktame lasi damnangji juidam nangji lapen ili ki juidam sipang thir nai lasi langvoku pachi thangnang mate langvoku achi the pading nang lasi pinia video bangke lapuansi internet koklo kardom karbyang long